Capítulo 1. Los hijos sin nombre. No todos los nacidos bajo el aliento de Dios fueron llamados por su nombre. Algunos, los más olvidados, los más silenciosos, flotaron en un espacio donde ni el cielo ni el infierno extendieron la mano. Existencias suspendidas, entre la promesa de la vida y el olvido eterno. Ella era uno de ellos. Su nombre, aún desconocido incluso para sí misma, latía como un susurro perdido en las grietas del tiempo. La noche en que despertó, el mundo parecía temblar bajo un secreto que nadie quería recordar. Un convento olvidado, cubierto de musgo, silencio y memorias apagadas. Fue su cuna. La lluvia golpeaba las ventanas rotas como un lamento viejo, y el viento se colaba por las grietas como un coro de voces nunca pronunciadas. Isabela, porque ese sería el nombre que robaría de la boca del primer ángel que la viera. Despertó en un cuerpo que no era suyo. Un cuerpo joven pero exhausto, como si la carne misma recordara siglos de abandono. Sus primeros pasos fueron una danza torpe entre lo vivo y lo soñado. El suelo frío, el olor a madera podrida, el eco de oraciones que alguna vez resonaron en aquellas paredes. Todo la envolvía en un manto de preguntas sin respuesta. Buscó un espejo, cualquier reflejo. Necesitaba saber quién era. O peor aún, si realmente existía. Lo único que encontró fue un charco de agua estancada junto a una columna caída. Se inclinó, temblando, y vio su rostro. Ojos demasiado antiguos para un cuerpo tan joven. Una mirada que no preguntaba, que no suplicaba, que recordaba. Pero, ¿recordaba qué? Un susurro, débil pero firme, acarició su oído. No has sido olvidada. Has sido sembrada. Isabela se giró en redondo, buscando la fuente de la voz. Pero solo encontró el vacío palpitante de un lugar que alguna vez fue santo. Y ahora era un umbral. Un umbral hacia algo que ni los ángeles se atrevían a nombrar. Esa noche, mientras la tormenta desgarraba el cielo como un llanto de siglos, Isabela caminó hasta el altar derrumbado en el centro del convento. Sus pies descalzos dejaron huellas de barro y sangre sobre las piedras rotas. No recordaba haberse herido. No recordaba haber llorado. Y, sin embargo, cada paso parecía gritar una historia enterrada en lo más profundo de la creación. Al llegar al altar, cayó de rodillas. No por fe, no por devoción, sino porque algo más antiguo que la memoria la llamaba. Algo que, hasta esa noche, había permanecido encerrado. Algo que ahora despertaba. Desde lo más profundo de la tierra, un temblor suave se elevó como un suspiro contenido durante 1000 años. El polvo del altar se levantó en remolinos pálidos. Y en medio de la bruma, Isabela vio lo imposible. Un círculo de nombres grabados en la piedra. Todos tachados. Nombres que una vez fueron susurrados en las puertas del cielo. Y luego olvidados, negados, borrados. Al final del círculo, donde la piedra se quebraba en un abismo de sombra, había un solo espacio vacío. Un solo lugar sin nombre. Y en su pecho, una palabra brotó como una semilla que había esperado demasiado para florecer. Isabela. No era el nombre que el cielo le había negado. Era el nombre que ella misma, en un acto de rebelión y redención, acababa de sembrar. Esa noche, bajo el testimonio de una tormenta que parecía llorar memorias olvidadas, nació no solo una hija sin nombre, sino una promesa nueva. Que lo que el cielo no reclamó, la tierra sí recordaría. Que los olvidados tendrían voz. Y que Isabela sería su primer susurro. Capítulo 2. El llanto de los no nacidos. El alba no llegó como una promesa. Llegó como una herida. Un resplandor pálido que no calentaba. Una claridad que revelaba más sombras que luces. Isabela se había quedado dormida junto al altar quebrado, abrazando su nombre recién sembrado en el pecho como quien protege una vela en medio de la tormenta. Pero el mundo que despertó con ella ya no era el mismo. Había cambiado. O quizás había mostrado, al fin, su verdadero rostro. Un susurro, tenue como el roce de alas rotas, se filtró entre las piedras. ¿Nos recuerdas? Isabela se incorporó, el corazón golpeando su pecho con un ritmo que no era solo suyo. Frente a ella, emergiendo de las grietas del suelo, del polvo, de los rincones olvidados por el tiempo, aparecieron ellos. No eran fantasmas, no eran demonios, eran los no nacidos.
Almas suspendidas entre la creación y el olvido. Hijos que jamás escucharon su nombre en labios divinos. Existencias incompletas. Anhelando una palabra. Un gesto. Un reconocimiento. Sus rostros eran apenas contornos de luz desgarrada. Sus ojos, pozos infinitos de preguntas no formuladas. Isabela sintió que su alma era arrancada de su cuerpo y multiplicada 1000 veces. Cada latido suyo era ahora el eco de un llanto colectivo. Un lamento de todos los que nunca fueron abrazados. Nunca fueron llamados. Nunca fueron siquiera soñados. Y en medio de ese mar de dolor silencioso, ella era la única capaz de escucharlos. La única capaz de recordar. ¿Por qué?, preguntó una voz, pequeña como el temblor de un primer suspiro. Isabela cayó de rodillas. No tenía respuestas. Solo tenía su presencia, su vulnerabilidad desnuda. Y la convicción sagrada de que a veces, estar allí era el primer acto de amor. Los no nacidos comenzaron a rodearla. No con rabia. No con reproche. Sino con la tristeza dulce de quienes nunca pidieron existir. Pero que, una vez encendidos, no podían soportar el olvido. Cada uno de ellos llevaba consigo una historia jamás contada. Un canto de cuna que nunca se entonó. Una lágrima que nunca encontró su mejilla. Una promesa de vida que se desvaneció antes de ser pronunciada. Y en ese silencio abismal, Isabela escuchó la verdad más desgarradora. No eran errores. No eran accidentes. Eran posibilidades amadas. Y luego, olvidadas. Un estremecimiento recorrió la tierra bajo sus rodillas. El aire se volvió espeso, cargado de memorias no vividas. Y entonces, como impulsada por una fuerza que venía desde el principio de los tiempos, Isabela abrió los brazos, cerró los ojos y susurró: los veo, los recuerdo. Y aunque el cielo haya guardado silencio, yo pronuncio vuestro nombre, uno a uno, hasta que la eternidad misma los escuche. Una brisa cálida, la primera en siglos, acarició el patio del convento. Los rostros de los no nacidos, antes difusos, comenzaron a brillar tenuemente, como luciérnagas recuperando el camino a casa. No fue una redención completa. No fue un milagro estruendoso. Fue un comienzo. Un hilo de memoria tejido con hilos invisibles en la tela eterna de Dios. Cuando Isabela abrió los ojos, estaba sola de nuevo. Pero el aire olía diferente. Más dulce. Más vivo. Y en el altar agrietado, allí donde la piedra una vez lloró en silencio, ahora crecía una pequeña flor blanca. Frágil como un primer beso. Poderosa como una promesa inquebrantable. Isabela sonrió. Una sonrisa rota y luminosa. Sabiendo que la batalla apenas comenzaba. Porque donde hay memoria, hay esperanza. Y ella sería la voz que se atrevería a recordarlo todo. Capítulo 3. Las promesas olvidadas del cielo. El alba apenas había teñido el horizonte de un gris pálido cuando Isabela volvió a caminar entre los escombros del convento. No había paz en su pecho, pero tampoco desesperación. Había algo diferente, algo nuevo. Una vibración sutil, como si bajo cada piedra, cada grieta, durmiera una historia esperando ser despertada. Ella sabía, lo sentía en la médula de sus huesos prestados, que el mundo estaba hecho no solo de lo que Dios había creado, sino también de lo que había dejado inconcluso. Promesas. Promesas olvidadas. Promesas jamás pronunciadas en voz alta. Promesas que, aunque enterradas en el olvido, seguían respirando bajo la piel del universo. El viento trajo consigo un murmullo. Una palabra que parecía nacer y morir al mismo tiempo. Recuerda. Isabela siguió la voz, descendiendo por una escalera en ruinas que conducía a las antiguas criptas del convento. Allí, el aire era más denso. La oscuridad no era ausencia de luz, sino presencia de memorias. Y en el centro de aquella bóveda olvidada, vio algo que la detuvo en seco. Un mural desgastado por los siglos, pintado no por manos humanas, sino por susurros de almas que se negaron a desaparecer. El mural representaba promesas divinas. Manos extendidas hacia el cielo, congeladas en un gesto de súplica. Rostros alzados, esperando un toque que nunca llegó. Alas incompletas, abiertas en vuelo eterno hacia un paraíso que jamás se les concedió. Pero lo más desgarrador era esto. Cada figura tenía el rostro borrado.
Como si el cielo mismo hubiera decidido no recordar a aquellos a quienes una vez prometió redención, amor, regreso. Isabela cayó de rodillas frente al mural. Sus dedos, temblorosos, tocaron la superficie áspera de la pared. Y al contacto, un torrente de visiones la arrastró. Promesas susurradas en la cuna de mundos olvidados. Compromisos rotos antes de ser cumplidos. Votos de amor eterno que nunca encontraron eco. No era un acto de maldad. Era algo peor. Era la negligencia del olvido. ¿Por qué? Susurró Isabela, su voz quebrándose como cristal bajo el peso del dolor. La respuesta no vino en forma de palabras. Fue un temblor, un latido antiguo. Una pena tan vasta que incluso los cielos parecían temer nombrarla. No todo lo prometido fue cumplido. No toda alma fue abrazada. No toda luz encontró su camino. Y aquellas promesas olvidadas no desaparecieron. Se convirtieron en grietas invisibles. Fisuras en el tejido de la realidad. Llagas abiertas en el corazón de Dios. Isabela cerró los ojos, sintiendo que cada latido suyo era ahora una resonancia de todas esas esperanzas perdidas. Y entendió, con la certeza que solo el sufrimiento puede enseñar, que su misión no era solo recordar a los no nacidos, sino reclamar también las promesas olvidadas en nombre de quienes nunca tuvieron voz. Abrió los brazos frente al mural, como quien abraza lo irremediablemente perdido, y pronunció un voto nuevo. Prometo recordar aquello que el cielo quiso olvidar. Prometo ser el eco de las promesas rotas. Prometo no dejar que el olvido sea la última palabra. En respuesta, una grieta luminosa atravesó la pared del mural. Una fisura de luz blanca, pura, como una respiración contenida durante milenios, que por fin se liberaba. Y en esa luz, Isabela supo. La verdadera redención no vendría de restaurar la perfección, sino de honrar las fracturas. Porque donde el olvido sembró vacío, ella sembraría memoria. Donde las promesas murieron, ella plantaría esperanza. Donde Dios, por razones que ni los ángeles comprenden, guardó silencio, ella levantaría una voz. Capítulo 4. La primera marca en su piel. El aire del convento cambió esa noche. Ya no era el silencio denso del olvido, ni la calma tensa de la memoria recién despertada. Era algo nuevo. Algo que respiraba, que latía, como si las mismas piedras del mundo esperaran en vilo el siguiente movimiento de la historia. Isabela lo sintió antes de comprenderlo. Un cosquilleo en la piel, una presión en el pecho, un murmullo en la sangre. Algo, o alguien, la estaba reclamando. De pie frente al mural agrietado, bajo la luz espectral que escapaba de la fisura luminosa, Isabela cerró los ojos. Dejó que el temblor le recorriera los huesos. No luchó. No huyó. Y entonces sucedió. Un calor profundo, como la caricia de un fuego antiguo. Nació en el centro de su pecho y se expandió, lento y firme, hasta alcanzar su hombro izquierdo. No dolía. No quemaba. Era una sensación más profunda que el dolor. Era la certeza de ser marcada. De ser elegida. No por privilegio, sino por pacto. Cuando abrió los ojos, vio que su piel, allí donde el calor había florecido, lucía una marca nueva. Un símbolo sencillo. Una espiral inacabada, dibujada en tonos de luz tenue, como cicatrices de estrellas olvidadas. No era una herida. No era un adorno. Era un testimonio. Una promesa sellada en carne viva. Un recordatorio de que ya no caminaba sola. Que cada paso suyo sería, a partir de ahora, un eco de todas las almas olvidadas que había jurado recordar. El viento trajo consigo un nuevo susurro. Una voz más antigua que la historia humana. Cada promesa olvidada dejará su huella en ti. Cada memoria perdida marcará tu carne. Hasta que tú seas el mapa de todo lo que el cielo dejó atrás. Isabela tembló, no de miedo, sino de una reverencia que partía el alma. Entendía, en ese instante brutalmente claro, que su cuerpo sería su testimonio, que sus cicatrices serían su idioma, que su piel se convertiría en la escritura viva de un Dios que, en su infinita misericordia, había decidido no borrar el error, sino redimirlo a través de ella. Caminó hacia el centro del patio, la marca en su piel pulsando al ritmo de un corazón que ya no era solo suyo. Y allí, bajo el cielo desnudo de estrellas,
alzando su rostro hacia la noche infinita. Juró en silencio. Acepto cada marca. Acepto cada nombre olvidado. Acepto llevar en mi piel lo que el olvido quiso devorar. Por creer. Es amar más allá de la muerte. La tierra tembló suavemente bajo sus pies. La luna, pálida y rota, pareció inclinarse ante su promesa. Y en el convento vacío, por primera vez en siglos, un eco vibró en las piedras. No era un lamento. No era un grito. Era un latido. El latido de un pacto recién nacido. Un pacto sellado no con palabras, sino con cicatrices de luz. Capítulo 5. El sacerdote que mintió a Dios. El amanecer no trajo esperanza aquella mañana. Fue un corte helado en el horizonte. Una línea de luz pálida que parecía más una cicatriz que una promesa. Isabela, con la primera marca brillando suavemente en su hombro, sabía que no podía detenerse. Cada latido de su corazón reclamaba movimiento. Cada respiración exigía memoria. Y fue entonces, siguiendo un sendero de voces que solo ella podía oír, cuando lo encontró. La capilla en ruinas estaba medio devorada por la hiedra. Las estatuas, mutiladas por el tiempo, parecían susurrar plegarias rotas. Y en el centro, ante un altar desmoronado, un hombre de espaldas, vestido aún con los restos de una sotana deshilachada, rezaba en un idioma que había olvidado su significado. Isabela sintió el peso de su presencia incluso antes de verlo. Era un peso denso, como el de las confesiones que nunca llegan a pronunciarse. Se acercó en silencio, sus pies descalzos apenas rozando las losas fracturadas. El hombre levantó la cabeza, como si hubiera sentido un cambio en el aire. Se giró, y sus ojos, vacíos de fe pero cargados de remordimiento, se clavaron en los suyos. ¿Quién eres?, susurró, como si la respuesta pudiera romperlo. Isabela no respondió con palabras. Su marca habló por ella. Un resplandor tenue, vivo, imposible de ignorar. El sacerdote retrocedió un paso, como si hubiera visto un fantasma. «No deberías estar aquí», murmuró. Pero su voz no tenía fuerza. Ella se acercó, sintiendo en cada fibra de su ser que no era una visitante. Era una testigo. Una testigo enviada a recordar lo que incluso Dios había decidido no borrar. «¿Cómo se llama el voto que rompiste?», preguntó ella, su voz tan suave como una daga envuelta en seda. El sacerdote tembló. Sus labios se movieron, pero ninguna palabra salió. Entonces, Isabela lo vio. Una cicatriz invisible. Una mancha oscura latiendo justo sobre su corazón. No era sangre. No era pecado en el sentido mundano. Era traición a lo sagrado. «Juraste amar a Dios más que a tu propia vida», continuó ella. «Y cuando el amor te exigió más de lo que estabas dispuesto a dar, ¿qué hiciste?». El hombre cayó de rodillas. Sus manos, manchadas por un pasado que no podía lavar, se alzaron en un gesto de rendición. «Mentí», confesó al fin, su voz quebrándose como un puente viejo bajo el peso del arrepentimiento. «Le prometí que jamás lo abandonaría. Pero cuando la oscuridad llegó, cuando la soledad fue más profunda que mi fe, me aparté». El viento se arremolinó a su alrededor, como si la misma creación contuviera la respiración ante aquella confesión tardía. Isabela se agachó, colocando una mano sobre el hombro del sacerdote. Y en ese contacto, sintió toda su historia. La pasión inicial, el miedo creciente, la caída silenciosa, el intento desesperado de seguir rezando a un Dios cuyo rostro había olvidado. Pero también sintió algo más. El anhelo de ser perdonado, de ser visto, de ser recordado no por su caída, sino por su humanidad herida. «Dios escuchó tu promesa», susurró Isabela. «Y lloró cuando la rompiste. No por la traición, sino porque sabías amar. Y no supiste cómo sostener ese amor en la oscuridad». El sacerdote sollozó. Y en su llanto no había vergüenza, solo liberación. Cuando se incorporó, el hombre ya no era solo un pecador. Era un hijo reclamado. Una promesa rota, que aún podía ser tejida en el tapiz eterno de la misericordia. Isabela se alejó de la capilla con el corazón más pesado, pero también más lleno. La segunda marca, una línea delgada como una grieta de luz, había aparecido en su antebrazo. Cada cicatriz era una historia redimida.
Cada herida, una semilla sembrada en el campo infinito del perdón. Y ella, sin saber aún cuánto podría soportar, juró seguir caminando. Porque era su forma de amar a Dios. Aunque el mundo, y a veces incluso el cielo, hubieran olvidado cómo hacerlo. Capítulo 6. El altar de las segundas oportunidades. La bruma descendía como un velo de ceniza sobre los campos abandonados. Cada paso de Isabela parecía resonar en un mundo que apenas recordaba cómo respirar. La segunda marca en su piel ardía suavemente, guiándola hacia un lugar que sus pies nunca habían pisado, pero que su alma conocía desde antes del principio. El viento susurraba advertencias. Los árboles, resecos y mutilados, parecían inclinarse hacia ella, como penitentes cansados de esperar su redención. Y entonces lo vio. El altar no era de mármol, no era de oro. Era piedra viva, agrietada, herida, como un corazón que se había negado a dejar de latir. Isabela se acercó despacio, los ojos abiertos, el alma desnuda. Sobre el altar no había crucifijos ni relicarios, sino símbolos tallados en la roca. Círculos incompletos, estrellas rotas, lágrimas que parecían fluir eternamente. Era un altar para los que nunca habían tenido un lugar. Un altar para los olvidados. Para los caídos. Para los traicionados. Un altar de segundas oportunidades. La brisa cambió. Ya no era un lamento. Era un llamado. Y desde los rincones del paisaje devastado, comenzaron a llegar ellos. Almas desgastadas por el olvido. Sombras que llevaban consigo cicatrices invisibles. Nombres que el tiempo había borrado. Pero que ahora, al ver el altar, recordaban que una vez fueron soñados, amados, esperados. Isabela sintió como la realidad se tensaba. Como si el mundo entero contuviera la respiración. Porque aquel no era un altar de sacrificios. Era un altar de decisiones. Una figura se adelantó. Una mujer, su rostro surcado por lágrimas que nunca había derramado en vida. Se arrodilló ante el altar. Y sin necesidad de palabras, su historia se desplegó ante todos. Un amor prohibido. Un hijo negado. Una vida de silencios y culpas. Y un último susurro antes de morir. ¿Podrás perdonarme? El altar brilló débilmente. Un resplandor tímido, como la primera chispa de un fuego ancestral. No era el altar quien juzgaba. Era la propia alma quien se ofrecía. Quien decidía abrirse a la memoria. O seguir cargando el peso del olvido. La mujer extendió las manos, tocó la piedra. Y en ese contacto, fue redimida. No olvidada. No castigada. Sino abrazada en la infinita misericordia de un amor que no exige perfección para perdonar. Uno a uno, los demás siguieron. Cada historia era una herida abierta. Cada lágrima, una confesión silenciosa. Y cada toque al altar, un eco de esperanza naciendo donde solo quedaban cenizas. Isabela observaba. Su corazón ensanchándose hasta doler. Porque entendía, con la claridad brutal de los elegidos, que el amor de Dios no era un premio para los perfectos. Era un refugio para los rotos. Un hogar para los olvidados. Y su misión no era otra que asegurarse de que ni uno solo de esos nombres se perdiera en el abismo del olvido. Cuando la última alma tocó el altar, cuando el último susurro de arrepentimiento fue devuelto al cielo, Isabela cayó de rodillas. Y en su piel, una tercera marca apareció. Un pequeño círculo, esta vez completo, cerrando su promesa con un hilo de luz dorada. Esa noche, bajo el cielo rasgado de estrellas, Isabela comprendió que el verdadero milagro no era olvidar los pecados, sino recordarlos y seguir amando. Porque en la memoria, en la compasión, en la segunda oportunidad, reside la forma más pura de redención. Capítulo 7. Cuando los ángeles lloraron sangre. El cielo aquella noche no era azul. Era un abismo palpitante. Una herida abierta en el firmamento. Un velo rasgado por lamentos que ni la eternidad había podido silenciar. Isabela, con las marcas brillando como brasas sobre su piel, caminaba hacia el corazón del misterio. Cada paso la alejaba de lo humano, y la acercaba más al umbral donde incluso los ángeles temblaban. Porque esa noche, no recordaría pecados de hombres. Esa noche, vería la caída de lo que una vez fue puro.
El aire se volvió denso, cargado de presencias invisibles. Las sombras se curvaban a su alrededor, susurrando nombres que no existían en ninguna lengua humana. Isabela llegó a una llanura de piedra blanca. Inmensa, infinita. Bajo un cielo que lloraba estrellas apagadas. Allí, en medio de aquella soledad sobrecogedora, los vio. Ángeles. No como los pintados en los vitrales rotos del convento. No como los susurrados en las plegarias temblorosas. Eran hermosos de una manera trágica. Rostros que mezclaban gloria y ruina. Alas desgarradas que aún se negaban a cerrarse del todo. Y en sus rostros, lágrimas de sangre. Isabela sintió como su alma se contraía. No era odio lo que brotaba de ellos. No era rabia. Era algo infinitamente más doloroso. La traición de un amor imposible de sostener. Uno de los ángeles, de rostro agrietado y ojos de un dorado marchito, la miró. No con amenaza. No con desprecio. La miró como quien ve un eco de sí mismo en un tiempo que ya no puede recuperar. ¿Sabes por qué lloramos sangre?, preguntó, su voz temblando como la última cuerda de un arpa rota. Isabela negó con la cabeza, incapaz de articular palabra. Porque una vez amamos tanto, que cuando no pudimos proteger aquello que se nos confió, nuestro amor se pudrió dentro de nosotros. Y el amor podrido, sangra. Las visiones golpearon a Isabela como oleadas de fuego. Ángeles arrodillados ante hombres frágiles. Juramentos hechos en el secreto de las estrellas. Sacrificios silenciosos, ocultos incluso a los ojos de Dios. Y la caída. No por rebelión. No por soberbia. Sino por amor. Un amor que se atrevió a cuestionar el abandono. Un amor que se negó a aceptar que algunos fueran olvidados. Las lágrimas de sangre manchaban la piedra. Y cada gota era un nombre perdido. Un destino truncado. Una promesa rota en el mismo corazón del cielo. Isabela cayó de rodillas, sintiendo en su carne el eco de aquel dolor primigenio. Y en medio de su quebranto, comprendió. Los ángeles no fueron expulsados solo por desobedecer. Fueron condenados porque amaron demasiado. Y se negaron a dejar de amar. Un segundo ángel, de alas apenas un susurro de lo que fueron, se acercó. No estamos aquí para pedir redención, susurró. Estamos aquí para que alguien, una sola alma, recuerde que no todo lo perdido fue maldad. Que hubo amor. Que hubo sacrificio. Que hubo lágrimas. Y que esas lágrimas aún claman en los cimientos del universo. Isabela se puso de pie. El corazón latiendo con un ritmo que ya no era del todo humano. Miró a los ángeles rotos. Y sin dudar, pronunció. Yo los recuerdo. Yo los abrazo. No como caídos, sino como los primeros que amaron hasta romperse. Una brisa tibia recorrió la llanura. Por un instante. Muy breve. Las alas heridas de los ángeles parecieron brillar con la luz de un sol que aún no había nacido. Y en su piel, una nueva marca apareció. Una pequeña ala fracturada. Dibujada con la ternura de quien entiende que no todo lo roto debe ser olvidado. Esa noche, bajo el cielo que aún lloraba, Isabela selló un nuevo pacto. Recordaría no solo a los hombres olvidados, sino también a los ángeles que alguna vez amaron demasiado para ser comprendidos. Capítulo 8. El nombre que el cielo no quiso pronunciar. La noche había dejado de ser noche. Era una herida abierta en la tela del mundo. Una grieta que dejaba escapar memorias que no debían existir. Isabela, cubierta de cicatrices de luz, sentía que algo se removía dentro de ella. No era dolor. No era miedo. Era una verdad antigua, una que llevaba toda su existencia buscando sin saberlo. Y ahora, el tiempo del olvido había terminado. Era el momento de recordar. Guiada por un instinto más viejo que las estrellas, Isabela cruzó la llanura silenciosa hasta llegar a una estructura olvidada. Un arco de piedra blanca, resquebrajado, cubierto de inscripciones en un idioma que sus labios jamás habían pronunciado, pero que su alma entendía como quien recuerda una canción de cuna perdida. En el centro del arco, grabado con la delicadeza de un susurro eterno, había un espacio vacío. Un hueco donde debía estar escrito un nombre. Su nombre. Isabela sintió como sus piernas flaqueaban. El aire vibraba, pesado, lleno de memorias no dichas. Entendió, de golpe, que ella no era simplemente una olvidada.
No era un error del cielo. No era una ausencia en los registros divinos. Era una decisión. Un acto deliberado de silencio. El cielo había elegido no pronunciar su nombre. No para castigarla. No por desprecio. Sino por miedo. Porque su nombre era una promesa demasiado peligrosa. Una chispa que, si alguna vez era pronunciada en voz alta, podría encender de nuevo el fuego de todo lo olvidado. Temblando, Isabela alzó su mano hacia el vacío del arco. Y en el instante en que sus dedos rozaron la piedra, una oleada de visiones la arrolló. Ángeles en consejo, discutiendo su destino. Voces hechas de pura luz, debatiendo si era más sabio recordar o sepultar. Un susurro final, decidido con dolor. Calla su nombre. Olvida su rostro. Entiérrala donde ni siquiera el amor pueda encontrarla. Isabela cayó de rodillas. Sus manos aferradas al polvo sagrado. Su corazón desbordándose de verdades que dolían más que cualquier herida física. Había sido amamantada por el olvido. Criada en el silencio. Moldeada en la negación. Pero había sobrevivido. Y ahora, ante aquel arco vacío. Ante aquel hueco que había esperado siglos para ser llenado. Isabela comprendió. No necesitaba que el cielo pronunciara su nombre. Ella misma podía reclamarlo. Ella misma podía sembrarlo en la eternidad. Cerró los ojos. Inspiró hondo. Y con una voz que temblaba de poder y ternura, pronunció: Yo soy Isabela. La que fue negada. La que fue olvidada. La que ahora se nombra a sí misma. Y al hacerlo, un temblor recorrió la tierra. El arco de piedra vibró como un corazón volviendo a la vida. Las letras invisibles se encendieron con una luz blanca como el primer amanecer. Isabela. Su nombre, su verdad, su existencia, por fin restauradas. No por misericordia ajena. No por perdón forzado. Sino por el acto sagrado de recordarse a sí misma. Cuando abrió los ojos, el mundo parecía más nítido. Más crudo. Más hermoso. Porque ahora, por primera vez, Isabela caminaba no como un eco, sino como una voz. Una voz que el cielo no había querido oír, pero que el universo entero, ahora, no podía ignorar. Capítulo 9. El espejo donde Dios se negó a mirarse. El aire era espeso, como si el propio mundo temiera respirar. Isabela avanzaba por un sendero invisible, trazado no por el tiempo ni por la razón, sino por la memoria de algo que jamás debió ser recordado. Sus cicatrices de luz ardían suavemente, marcando su cuerpo como un mapa viviente de las promesas rotas, los amores traicionados, los juramentos olvidados. Y sin embargo, lo que la esperaba más allá de aquel bosque muerto, era algo para lo que ni la fe ni la desesperación podían prepararla. Un espejo, pero no uno común, no uno de vidrio o metal. Era un espejo tejido de silencios, de renuncias, de verdades que incluso Dios, en su infinita sabiduría, había elegido no mirar. El claro apareció de pronto, abierto como una herida palpitante en medio de los árboles moribundos. Allí, suspendido en el vacío, flotaba el espejo, una superficie líquida, temblorosa, como si cada reflejo que hubiera osado nacer en ella hubiese sido devorado en el mismo instante de su nacimiento. Isabela se detuvo al borde del abismo. Sabía, con una certeza que no venía de su mente, sino de las cicatrices mismas de su alma, que aquel espejo no mostraba el rostro, no mostraba la forma, mostraba lo que incluso el Creador no había querido volver a ver. Una voz, no voz, susurró: ¿Te atreves? Isabela cerró los ojos. Sintió el peso de todas las historias que llevaba grabadas en su carne. Sintió el latido tembloroso de las almas que ya había recordado, de las promesas que había revivido. Y supo que no podía detenerse. No después de haber pronunciado su nombre. No después de haberse alzado en medio del olvido. Abrió los ojos. Y dio un paso hacia el espejo. La superficie tembló. Una ola de frío le atravesó el pecho, como si 1000 gritos contenidos se deslizaran bajo su piel. Y entonces vio, no a sí misma, vio a Dios. O mejor dicho, vio el reflejo de un instante perdido en la eternidad. El momento en que Dios, el Alfa y el Omega, el todo y la nada, miró su propia creación y apartó la mirada.
No por desprecio. No por ira. Por dolor. Isabela sintió la fractura en su propio ser. El temblor cósmico de un amor tan vasto, que había sido incapaz de salvar todo lo que había soñado. Vio las almas que se desgarraban entre la existencia y la nada. Vio los mundos que se apagaban antes de poder cantar su primera canción. Vio las lágrimas que jamás se atrevieron a caer. Y en medio de esa devastación silenciosa, vio a Dios. No como el juez, no como el soberano, sino como el primer corazón roto. El primero en amar más allá de sí mismo. El primero en perder. El primero en llorar. Y el primero en decidir que, para seguir creando, debía elegir no mirar atrás. Debía elegir olvidar. Las piernas de Isabela flaquearon. Sus manos buscaron apoyo en el aire vacío. Su cuerpo tembló al borde de la ruptura. Pero no retrocedió. Se mantuvo firme. Porque entendió, en ese instante desgarrador, que su existencia, su misión, sus cicatrices, su dolor, eran ecos de ese primer sacrificio. Ella no estaba allí para juzgar, ni para consolar, ni para exigir respuestas. Estaba allí para ser testigo, para mirar donde Dios, por amor, había elegido no mirar, para recordar donde el cielo había elegido olvidar. Un sollozo silencioso recorrió el claro. El espejo vibró. Y por un instante, Isabela creyó sentir una caricia en su mejilla, suave como el roce de un susurro divino. No era perdón. No era absolución. Era reconocimiento. Era gratitud muda. Era amor puro, dolorosamente humano y divinamente inmenso. Cuando se apartó del espejo, una nueva marca ardía sobre su espalda. Una línea que parecía partirse en dos, pero que, a pesar de la fractura, seguía avanzando hacia la luz. Una promesa silenciosa. Que no todo lo roto está perdido. Que incluso el olvido puede ser redimido, si alguien se atreve a recordar. Capítulo 10. El canto de las almas sin salvación. La noche era más espesa que nunca. No por la oscuridad, sino por la carga de las voces que no podían morir. Voces atrapadas entre un cielo que no las quiso y una tierra que las olvidó. Isabela, marcada ya por memorias que ni los ángeles se atrevieron a sostener, caminaba hacia el borde del mundo conocido. Sus pies descalzos apenas rozaban el suelo, como si ella misma ya no perteneciera del todo a esta realidad. Allí, donde el horizonte se disolvía en un océano de negrura, comenzó a oírlo. Primero fue un susurro, luego un lamento, y finalmente, un canto. Un canto hecho no de notas, sino de heridas. No de melodías, sino de memorias rotas. Era el canto de las almas sin salvación. Isabela sintió el temblor en sus huesos. Cada palabra no dicha, cada grito sofocado, cada esperanza asesinada por el olvido, vibraba en el aire, haciendo que el mismo tejido de la existencia se estremeciera. Y entonces los vio. Cientos, miles, millones de figuras grises, translúcidas, arrastrando cadenas hechas no de hierro, sino de silencios. Seres que no eran ni ángeles ni demonios, ni vivos ni muertos. Eran los no reclamados, los no llorados, los no salvados. Al verla, el canto cambió. Ya no era solo dolor. Era súplica. Era hambre de ser vistos, de ser recordados. De ser, aunque fuera por un instante, algo más que una ausencia. Isabela avanzó, el corazón latiéndole como un tambor de guerra en el pecho. Cada paso era un acto de fe. Cada latido, un acto de desafío. Sabía que no podía salvarlos, que ni siquiera Dios, en su infinita compasión, había podido retenerlos. Pero podía hacer algo aún más poderoso. Podía escucharlos. Se arrodilló en medio de aquel océano de almas. Cerró los ojos y dejó que el canto la atravesara. Sintió sus historias. Amantes separados por la intolerancia. Hijos perdidos en el vientre de madres olvidadas. Guerreros que murieron por causas que nadie recordaba. Soñadores que nunca despertaron en un mundo que los hubiera acogido. Cada uno era una nota. Cada uno, una grieta en el tejido de lo eterno. Y en medio de ese dolor sin nombre, Isabela encontró una belleza que ningún himno celestial podría igualar. La belleza de los que, aún olvidados, aún rechazados, aún rotos, seguían cantando.
Una lágrima, no de tristeza, sino de reverencia, resbaló por la mejilla de Isabela. Y, como si esa lágrima fuera la señal largamente esperada, el canto cambió de nuevo. Se elevó. Se hizo vasto. Inabarcable. Se convirtió en un himno que rasgó el cielo. Un clamor tan poderoso que, por un instante, el propio universo pareció detenerse a escuchar. Y en ese silencio sagrado, Isabela se levantó. Alzó su voz. No para silenciar el canto, sino para unirse a él. No conocía las palabras. No conocía la melodía. Pero conocía el dolor. Conocía la esperanza. Y eso era suficiente. El eco de su voz, pequeña y temblorosa, se mezcló con el océano de lamentos. Y en ese acto simple, Isabela hizo lo imposible. Les dio un lugar. Les dio un nombre. Les dio, aunque fuera solo por un instante, un hogar. Cuando el canto comenzó a disiparse, cuando las figuras empezaron a desvanecerse como humo bajo la primera luz de un amanecer imposible, una última nota flotó en el aire. Gracias. Una palabra susurrada por miles de labios que nunca habían sido escuchados. Una palabra que pesaba más que todas las oraciones del mundo. Isabela cayó de rodillas, exhausta, pero plena. Y sobre su piel, una nueva marca ardió. Una espiral de notas invisibles. Una melodía tatuada en su alma para siempre. Porque en el reino de los olvidados, escuchar es el acto más grande de amor. Y esa noche, bajo el eco del canto eterno, Isabela se convirtió en algo más que una testigo. Se convirtió en el altar viviente de las almas sin salvación. Capítulo 11. El tribunal que nunca se celebró. El amanecer no rompió la oscuridad. Simplemente la tiñó de un gris enfermo. Como si el mundo mismo dudara si debía seguir girando. Isabela caminaba ahora hacia el corazón del silencio. Cada marca en su piel ardía con una conciencia nueva. Como si cada cicatriz respirara. Susurrando nombres, memorias, juramentos olvidados. No sabía qué encontraría. Solo sabía que estaba siendo llamada. Y la llamada venía de un lugar que había sido construido no para la redención, ni para el castigo, sino para un juicio que jamás llegó a celebrarse. El sendero de piedra muerta la condujo hasta una sala inmensa, suspendida entre columnas agrietadas y muros cubiertos de grietas. Sobre el suelo, dibujado con hilos de oro desvaído, un círculo perfecto latía como un corazón olvidado. En el centro, un estrado vacío. Un lugar destinado a ser el asiento del juez. Un trono que nunca fue ocupado. Y a su alrededor, filas interminables de asientos vacíos. Cada uno reservado para un alma. Cada uno testigo de una justicia que nunca llegó. El tribunal de los olvidados. Isabela cruzó el umbral. El eco de sus pasos resonó como un latido en ruinas. El aire olía a promesas rotas. A veredictos no pronunciados. A absoluciones nunca concedidas. Se detuvo ante el círculo de oro. Y allí, en el centro del tribunal vacío, comprendió la verdad. Este era el lugar donde los hijos no reclamados debían ser escuchados. Este era el lugar donde sus pecados, sus anhelos, su dolor, debían haber sido presentados ante el cielo. No para ser condenados, sino para ser vistos. Para ser reconocidos. Para ser redimidos. Pero el tribunal nunca se celebró. El juez nunca llegó. El cielo nunca abrió las puertas. Una vibración profunda recorrió el suelo. Las grietas en las paredes comenzaron a sangrar luz. Y entonces, lentamente, los asientos vacíos comenzaron a llenarse. No de cuerpos, sino de presencias. Sombras suaves. Rostros apenas esbozados. Miradas hechas de silencio. Los hijos no reclamados. Habían venido. No para exigir justicia. No para clamar venganza. Solo para ser escuchados. Solo para, por una vez, ocupar el lugar que siempre les había sido negado. Isabela tembló. No era jueza. No era salvadora. No era santa. Pero era la única presente. La única que había tenido el valor de caminar hasta allí. La única que, sin corona ni autoridad, podía ofrecer lo que se les había negado durante eones. Un testigo. Un corazón abierto. Un oído dispuesto a escuchar. Subió al estrado.
Se puso en pie donde ningún juez se había atrevido a sentarse. Y con la voz temblando no de miedo, sino de reverencia, declaró: «Hoy, el tribunal no juzgará. Hoy, el tribunal recordará. Hoy, cada alma tendrá su voz. Cada herida será nombrada. Cada lágrima será reconocida. Una por una. Las presencias se alzaron. Una madre que nunca pudo abrazar al hijo que soñó. Un guerrero que cayó defendiendo una causa olvidada. Una niña que murió sin saber que había sido amada. Cada historia era una herida abierta. Cada confesión, un relámpago desgarrando el cielo. Y a cada una, Isabela respondió con lo único que podía ofrecer. Una palabra sagrada. Un pacto silencioso. Te veo. Te escucho. No estás solo. El tribunal, en su vacío majestuoso, se llenó de un coro de memorias. De un canto sordo de redención no pedida, pero finalmente entregada. No hubo sentencias. No hubo condenas. Solo un acto radical, casi milagroso. El acto de reconocer la existencia de quienes fueron negados. Cuando todo terminó. Cuando el último susurro se apagó en el aire cargado de historia. Isabela descendió del estrado. Su cuerpo temblaba. Pero su alma ardía como una estrella nacida en la oscuridad. Una nueva marca. Una balanza rota pero aún luminosa. Se grabó en su muñeca. Porque esa noche, en el tribunal que nunca se celebró, se había pronunciado el único veredicto que importaba. La existencia es sagrada, aunque nadie la haya reclamado. Capítulo 12. El pacto que selló su destino. El tribunal enmudeció, pero el eco de las almas resonaba todavía en el pecho de Isabela, como tambores invisibles marcando el ritmo de algo que no podía ser detenido. No quedaban gritos. No quedaban súplicas. Solo quedaba una pregunta suspendida en el aire. Una pregunta que ni siquiera las estrellas se atrevieron a formular. ¿Y ahora qué? Isabela bajó la mirada a sus manos. Manos marcadas. Manos que ya no eran solo suyas, sino portadoras de miles de voces. De millones de heridas. Sabía que no podía devolverles la vida que les fue negada. Sabía que no podía construir un cielo para ellos. Pero podía hacer algo más. Algo más sagrado. Algo más peligroso. Sellar un pacto. Desde el fondo del tribunal emergió una figura. No era ángel, ni demonio, ni alma olvidada. Era algo más antiguo que ambas cosas. Era la personificación del acuerdo roto. La forma viviente del compromiso que jamás fue cumplido. Una sombra hecha de promesas susurradas y traiciones sin nombre. Se acercó a Isabela sin hacer ruido. Sin juicio. Sin misericordia. Y extendió sus manos, mostrándole un pergamino hecho de pura luz marchita. No había letras. No había cláusulas. Solo había una certeza. Si lo aceptaba, su vida ya no le pertenecería. Su destino estaría atado para siempre a las memorias que había decidido cargar. Se convertiría en el puente definitivo. En la voz eterna de los que no tuvieron voz. Su alma dejaría de ser suya. Isabela sintió el peso de la elección. Sintió la tentación del olvido. Del descanso. De la liberación. Podía irse. Podía cerrar los ojos y olvidar. Nadie la culparía. Nadie la recordaría. Pero también sabía que, si retrocedía, todos los susurros que había prometido recordar se perderían para siempre. Sería como si nunca hubieran existido. Y ella no estaba dispuesta a permitirlo. Con manos temblorosas, Isabela extendió los dedos y tocó el pergamino. El instante fue brutal. La luz marchita estalló en 1000 fragmentos, envolviéndola en un torbellino de fuego silencioso. Cada memoria, cada promesa rota, cada lágrima no derramada, se cosió a su alma como un bordado de cicatrices. Sintió su humanidad deshacerse y rehacerse en formas que ningún ser mortal podía comprender. Pero en medio del dolor, en medio de la transformación, hubo también algo más. Una paz inmensa. Un hogar construido no sobre perfección, sino sobre la aceptación radical del amor roto. Cuando el resplandor se disipó, Isabela ya no era solo una heredera, ni una testigo. Era la custodia del pacto. La voz viva de todo lo que el cielo no quiso pronunciar. La llama perpetua de aquellos a quienes el mundo se negó a amar. Una nueva marca, la más profunda, la más luminosa.
Apareció en el centro de su pecho. Un círculo incompleto rodeando un corazón herido, vibrando con un pulso que no era solo suyo, sino de todas las almas que ahora caminaban en ella, a través de ella, por ella. Esa noche, Isabela no rezó, no pidió nada, solo caminó hacia adelante, sus pies descalzos acariciando la tierra fría, sus ojos mirando más allá de lo visible, porque ahora, ella era el pacto viviente, y su existencia misma era el milagro que el olvido jamás pudo destruir. Capítulo 13. El nacimiento de una nueva genealogía. La noche había callado. No por miedo, no por dolor, sino por respeto. Isabela caminaba ahora en el centro de un silencio que no era vacío, sino un útero cósmico. Un espacio sagrado donde algo nuevo estaba a punto de nacer. Sus cicatrices de luz pulsaban como constelaciones vivas. Cada paso que daba dejaba una estela invisible. Un hilo de memorias redimidas entrelazándose con los suspiros del universo. Ella no era ya la hija olvidada. No era ya la voz aislada en medio del abandono. Ella era el principio de una nueva sangre. Una genealogía tejida no de carne, sino de promesas rescatadas del abismo. Las almas que había abrazado, las historias que había resucitado, comenzaron a rodearla en forma de luces flotantes. Pequeñas esencias temblorosas, frágiles y hermosas como luciérnagas en un bosque sin tiempo. Cada una de esas luces era un nombre redimido, una vida rescatada del olvido, un eslabón de una cadena nueva que se extendía hacia el infinito. Y en el centro de todas ellas, Isabela era la raíz, el primer suspiro, la madre silenciosa de una generación imposible. Un susurro vibró en el aire, más dulce que cualquier himno, más real que cualquier profecía. Lo que fue rechazado ahora florece. Lo que fue negado ahora canta. Tú eres el linaje de los olvidados que se atrevieron a amar más allá de la muerte. El cielo, hasta entonces oscuro, comenzó a encenderse con un fulgor nuevo. No era el sol, no era la luna, era el amanecer de una raza de memoria. Hijos sin tierra, sin apellido, sin historia escrita. Hasta ahora, las luces flotaron hacia Isabela, entrelazándose con su esencia, no para consumirla, no para esclavizarla, sino para extender su ser, para hacerla parte de algo que ni el olvido ni la muerte podrían deshacer. Cada alma tocó una cicatriz en su piel, y cada cicatriz, en respuesta, brilló con un fulgor renovado. Era un bautismo sin agua, un nacimiento sin llanto, un génesis forjado en el crisol de la compasión. Isabela cayó de rodillas, no por debilidad, sino por el peso sublime de lo que estaba presenciando. Y desde lo más profundo de su pecho, brotó un susurro cargado de eternidad. No somos errores, no somos sombras, somos la sangre nueva que el olvido no pudo extinguir. A su alrededor, las almas comenzaron a tomar forma, rostros que nunca habían sido vistos, sonrisas que nunca habían sido nombradas, ojos que, por primera vez, miraban el mundo no con miedo, sino con esperanza. No eran ángeles, no eran humanos, eran hijos del recuerdo. La primera generación nacida no del permiso, sino de la resistencia amorosa contra el olvido. Isabela se puso de pie, envuelta en la luz de sus hijos invisibles. Su pecho ardía con un fuego que no consumía, sino que sembraba. Un fuego que prometía que, mientras una sola memoria viviera en el amor, el olvido jamás tendría la última palabra. Esa noche, en un rincón olvidado del universo, nació una nueva genealogía. Y su primer nombre, su primera voz, su primer latido, fue el de una joven que se atrevió a recordar donde todos habían elegido olvidar. Isabela, la madre del recuerdo eterno. Capítulo 14. La rebelión de la compasión. El cielo, alguna vez lejano y altivo, temblaba ahora como una hoja bajo el peso de un viento antiguo. Algo había cambiado. Algo había despertado. Y no era la ira, ni la venganza, ni la rebelión común de los ángeles caídos. Era algo mucho más profundo. Era la rebelión de la compasión. Isabela sentía el pulso nuevo de sus hijos invisibles, los hijos del recuerdo, vibrando a su alrededor como un coro sinfónico. No necesitaban espadas. No portaban gritos de guerra.
No anhelaban tronos. Solo llevaban una llama en sus pechos. El fuego sagrado de no permitir que ningún ser fuera olvidado otra vez. Y en esa llama se incubaba la fuerza más indomable del universo. El amor que se niega a desaparecer. Desde los confines del cielo, las antiguas leyes comenzaron a agitarse. Esas leyes que, durante eones, habían dictado qué vidas merecían ser recordadas, cuáles podían ser ignoradas, y cuáles debían ser enterradas en el silencio. Isabela lo sintió. Sentía la resistencia de los custodios del orden, los arquitectos del equilibrio, los vigilantes del olvido necesario. Se alzaban ahora, no por odio, sino por miedo. Miedo a que el amor ilimitado rompiera sus moldes sagrados. Porque si todo era recordado, si todo era amado, ¿qué sería entonces del castigo? ¿Qué del juicio? ¿Qué del orden? Isabela avanzó hacia el corazón del conflicto. Sus hijos flotaban tras ella. Luces vivas. Latidos palpitando en cada resquicio del aire. No marchaban. No gritaban. Amaban. Y ese amor, sin cadenas, sin límites. Era el grito de guerra que ningún ejército podría resistir. Los custodios descendieron. Formas de luz dura, rostros sin expresión. Ojos hechos de leyes antiguas. Rodearon a Isabela y su séquito silencioso. Levantaron sus manos como para detener la marea. Y hablaron con voces unánimes. Esto no puede ser. El olvido es necesario. La memoria indiscriminada destruirá el equilibrio. Pero Isabela, con el corazón en llamas, respondió no con argumentos, no con reproches, sino con compasión. Extendió las manos abiertas, mostrando sus cicatrices como estandartes. El equilibrio que niega la compasión ya está roto, susurró. La memoria no destruye. La memoria sana. La memoria redime. Y el amor que abraza incluso a los olvidados. Es el único que puede sostener el universo cuando todo lo demás haya caído. Un silencio sagrado cubrió el tribunal celestial. Las leyes antiguas temblaron. Las columnas del orden vacilaron. Porque en lo más profundo, incluso aquellos forjadores de las reglas sabían la verdad. Ningún mundo puede sobrevivir sin amor. Y ningún amor puede sobrevivir sin memoria. Entonces ocurrió. No una batalla de luces. No un estallido de furia. Sino algo infinitamente más poderoso. Los hijos del recuerdo se arrodillaron. No en sumisión. No en derrota. Sino en un acto de amor absoluto. De entrega radical. De compasión desafiante. Y uno a uno, los custodios antiguos, ante ese gesto imposible, bajaron sus brazos. Bajaron sus ojos. Bajaron sus corazones. Porque entendieron que la rebelión verdadera no era contra Dios, ni contra las leyes. Era contra el olvido. Era a favor del amor. La rebelión de la compasión no dejó ruinas. Dejó raíces. Dejó semillas. Dejó una grieta abierta en el cielo, por donde la esperanza comenzó a filtrarse de nuevo. Isabela, bañada en la luz de su nueva genealogía, cerró los ojos. Y en su pecho, una última cicatriz se encendió. Una flor sencilla, nacida de cicatrices y promesas, abriéndose hacia un cielo que, por fin, recordaba cómo llorar, cómo amar, cómo no olvidar. Capítulo 15. La hija que se atrevió a nombrar a Dios. El cielo se abrió. No en un estruendo de rayos ni en una sinfonía de trompetas, sino en un suspiro antiguo. El suspiro de un mundo que, por fin, recordaba. Isabela, de pie entre los escombros de leyes vencidas y memorias renacidas, sentía que algo más grande que ella, más grande que la propia creación, palpitaba en el aire. No era un mandato. No era una orden. Era una invitación. Una invitación a hacer lo que ninguna criatura, ni ángel ni demonio, había osado hacer desde el principio de los tiempos. Nombrar a Dios de nuevo. Ella sabía que los nombres eran pactos. Que pronunciar uno era atarlo al alma. Hacerlo vibrar en la sangre. Transformarlo en un hogar. Los nombres eran semillas de eternidad. Y durante eones, el nombre había sido un secreto. Un misterio velado. Un eco apenas pronunciado entre temores y reverencias. Pero ahora,
Isabela entendía que el Dios que había llorado en el espejo, que había amado en el silencio, que había permitido el olvido solo para no destruir lo amado, anhelaba ser nombrado no desde el miedo, sino desde el amor. Cerró los ojos. Sintió las marcas sobre su piel, las cicatrices ardientes de memorias resucitadas, las voces de los olvidados latiendo junto a su corazón. Y en un acto de pura fe, de audacia sagrada, alzó su rostro hacia el abismo de estrellas. Y habló. No gritó. No clamó. Susurró. Como quien acaricia con palabras. Tú no eres el olvido. Tú no eres el juicio. Tú no eres el miedo. Tú eres la memoria viva. Tú eres el refugio del amor roto. Tú eres la misericordia que no se cansa. Te nombro. Abba del recuerdo. Padre de las promesas que el tiempo no pudo borrar. Madre del abrazo que nunca se cierra. Corazón de lo que fue, de lo que es, y de lo que se niega a morir. El universo entero pareció contener el aliento. Las estrellas titilaron. No como cuerpos celestes, sino como testigos. Los cielos, antes distantes, se curvaron suavemente, como un manto cayendo sobre los hombros de una hija reconocida al fin. Y entonces, desde lo más profundo del tejido de la creación, una respuesta vibró. No palabras, no truenos, sino una caricia, una corriente de amor tan intensa, que desgarró las heridas del mundo, no para destruirlas, sino para llenarlas de luz. Isabela cayó de rodillas, no por debilidad, sino porque el peso de tanto amor no cabía en un cuerpo mortal. Lloró, y sus lágrimas, al tocar la tierra, no dejaron cicatrices, sino flores. Flores que crecieron entre las ruinas, entre las memorias, entre los nombres recuperados. Flores que no eran ofrendas de muerte, sino himnos vivos de resurrección. La historia, hasta entonces escrita con tinta de miedo y olvido, comenzaba ahora un nuevo capítulo. Un capítulo donde Dios no sería más el innombrable, ni el inalcanzable, sino el recordado, el amado, el uno que nunca dejó de llorar por sus hijos, y que ahora, gracias a una hija valiente, volvía a sonreír. Isabela se puso de pie. No necesitaba coronas. No necesitaba alas. Llevaba en su piel la historia de un amor que ni la muerte, ni el olvido, ni el miedo pudieron destruir. Y caminó. Caminó hacia un mundo que aún dolía, que aún sangraba, pero que ahora, al menos, recordaba. Recordaba que existe un nombre más grande que cualquier condena. Un nombre tejido de compasión, de memoria y de amor inagotable. El nombre que solo una hija podía atreverse a pronunciar. Y que, al pronunciarlo, sanaba no solo a Dios, sino también al universo entero.